Salam serakup semua ngau salam Ibu Pertiwiku begulai aku Maris Suji kena ke Berita Dunia 21 Januari. Siku lelaki ba Brisbane, Australia dipelabaka bisi ngembuan simptom baka virus coronavirus ti bisi paut enggau sindrom enseput akut teruk SARS. Nitihka ripot lelakinya mangsa keterubah dipelabaka dirampit virus baru di menuanya lalu naban ke nyawa empat ikut mangsa bukai ba China. Penerang ripotnya madah, mangsa baru pulai ari Wuhan, menua tengah China endur lebih 200 itik kes diripotkan naka ke dia tu. Mangsa dia tu benung dalam proses berubat pengudah napi penangguh enseput. Seraya dia tu dikuarantin ba rumah yang pu. Tajak pihak-pihak penerit atur ngan, agi nganti pemutus uji ti ngamat ke bisi tau ke nadai mangsa dirampit virus ke dikenangi kenya. Berita bukai, sebuah makmah bak Jerman ti berjalan ke pansir uji ngagai jelu siga baka kerak digerah ditutup lalu lisin ditarik pengudah video ngerekai mandangkan sidak menyati jelunya. Rekod ngayan ke rekun kerak di dikepit ngau bangkang bak sebuah makmah farmakologi engau toksikologi bak Mindum Butel berdampih Negeri Hamburg. Kelimpah di jelu kerak, gambar megak ngayan ke ukui diasuh teliah berdarah bak dalam sangka kesekut. Perkaranya dibantai ke Cruelty Free International. CFI pengudah ngelakon diri lebuh pihak berkuasa Jerman ngerah makma ditutup lalu dipinta maya hukum. Pengari CFI Kerry Postwhite madah pihak sidak puas hati pengudah pihak berkuasa sudah berjalan ke hukum setipak engau pengawat timpang makmalnya. Urung 5 ikut mangsa berbadi nyawa seraya 6 ikut agi bakal lebuah paip air angat pantis naya bak temuai diau bak sebuah hotel. Sekor nembiak miat megah diripotkan nyadi mangsa dalam penusah kesama kemari bak hotel endak jauh arindo Gunung Ural Rusia. 3 ikut agi mangsa ditaban ke hospital ketegal balat bakal. Hotel kengembuan 9 biliknya digaga bak sepiak baruh tanah sebuah begunan alai bermalam. Berindik ngonyak kaban Parlimen Rusia Oleg Melnikenko madah dekat berarti ke perkara ngambil kandak ngemendar pengawak number ke hotel atau ke buding bak baruh tanah begunan alai bermalam. Polis Rusia udah mantai ke surat pansiak berkaung ngau kes tu. Nya ajak hari aku, Maria Suji Ananda ingat berkongsi ke berita kami bak Facebook TV Sarawak. Terima kasih semua.